Goondach aula, daut es Dezamba dän 25. Soo, ekj well junt bloos aula eene goode Wienachten wenschen. Weet jie, daut es vondoag, daut wie zelebrieren doonen, daut Jesus wia raufjekomen vom Himmel un daut hee hia jebuaren wia opp dise Welt. Un äwa de latste dree Sindach hab wie daut Väarajcht jehaut, toom Jesus sien Läwen väaspälen en Drama. Dis Drama heet sikj: Wäa es dis Jesus? Soo, Dezamba dän 8. kjikj wie no Jesus siene latste Doag hia opp dise Ieed. Wie sagen, woo hee toop wia met de Jinja bie de latste Owentkost toop un woo hee nom Goaden Getsemane jinkj. Doa sach wie, daut et schwoa wia fa Jesus, de Sinden von de Welt opp sikj to nämen. Hee säd doa em Jebäd: Voda, wan daut mäajlich es, dan nemm dit Kuffel wajch von mie. Un weet jie, rajcht wan am daut schwoa wia, doch wia hee unjadon no Gott sien Wellen. Un hee jinkj nom Kjriez un storf een schrakjlichen Doot, fa diene un fa miene Sind. Un dan dree Doag lota stunt hee opp vom Doot. Un aum Dezamba dän 15. kjikj wie no Jesus sien Läwen. Wie sagen, daut wan hee 30 Joa oolt wia, daut hee sikj deepen leet. Un woo dan siene Oabeit hia opp dise Ieed dan aunfunk. Wie sagen, hee wort enne Wiltnis nenjeleit von Soton un doa wort am vesocht. Oba doch bleef hee stoakj, wiels Jesus wia met ons Sind. Wie sagen, waut fa eene Leew hee haud fa de Menschen un fa dän siene Jinja. Wie sagen, woo hee de Menschen heeld un woo hee beese Jeista rutdriewen deed. Un dan weet jie nu, Dezamba dän 22., väajen Sindach, kjikj wie no Jesus siene Jeburt. Wie sagen, woo de Enjel ver Maria kjeem un säd to Maria, daut see wudd schwanga woaren von dän Heiljen Jeist un daut dee sull een Kjint Jesus nanen. Daut wia schwoa fa Josef un de gaunze Famielje daut to jleewen, daut daut wia passieet. Oba de Enjel kjeem uk ver Josef en een Droom. Un dee säd, daut waut Maria säd, wia Woarheit. Soo toop entschluten see sikj, daut dee wudden Jesus oppbrinjen. Dee musten no Betlehem reisen un en Betlehem wia daut soo voll, daut dee fungen nich eene Städ toom Jesus jebuaren. Waut es, eene Persoon kjeem un dee brocht am no am sien Staul. Un doa wort Jesus jebuaren. Un weet jie, de Schophoad kjeem doa han, de weise Mana kjeemen doa han, de Enjel kjeemen doa han. Un daut wia dan, daut Jesus jebuaren wia. Weet jie, ons Ziel met dit Drama wia de Froag to beauntwuaden: Wäa es dis Jesus? Weet jie, en Matäus Kapitel 16 kjrie wie de Jeschicht, woo Jesus no Petrus jeit. Un hee fruach Petrus: Wäa sajen de Menschen, daut ekj sie? Un Petrus sajcht: Some jleewen, du best Johanes de Deepa. Aundre sajen, du best een aundra Profeet. Dan fruach Jesus Petrus: Wäa sajchst du, daut ekj sie? Un dan sajcht Petrus: Du best de Messias, de Sän Gottes. Soo eene Froag fa die: Wäa es Jesus fa junt? Weet jie, wan jie nich een Christ sent, dan meent de Nomen Jesus veleicht nich väl fa junt. Un weet jie, nu en de Wienachtstiet, daut es eene goode Tiet, wua wie met de Menschen toop sent, waut wie leewen doonen, onse Frind, onse Famielje, wua wie Jeschenkja kjrieen doonen. Oba weet jie, daut jratste Jeschenkj dise Wienachtstiet wia, daut Jesus rauf kjeem, daut hee jebuaren wia, daut hee läwd un hee storf fa diene un miene Sind. Weet jie, jieda Mol es schwoa, de Radunk auntonämen. Wie jleewen, wie motten doafäa schaufen. Wie jleewen, wie sent nich wieedich. Wie sajen veleicht Dinja soo aus: Wan ekj mie dise Kjleeda auntrakj, wan ekj bloos eene goode Persoon sie, dan woat Gott mie aunnämen. Wan ekj bloos en dise un dise Kjoakj foa, dan woat Gott mie aunnämen. Weet jie, Frind, daut es gaunz oajch. Wie woaren mol no Reema Kapitel 10, Varsch 19. Daut sajcht dit: Wan du met dien Mul Jesus aus Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. Weet jie, Frind, daut es werkjlich soo eefach. Radunk es een frieet Jeschenkj von Gott. Eensje, waut wie brucken doonen, es daut aunnämen. Wan jie noch nich Jesus aus jun perseenlicha Har un Heilaunt haben, ekj well junt toroden, dit Jebäd to bäden. Jesus, ekj aunerkjan, daut ekj een Sinda sie. Ekj jleew, daut du kjeemst no de Ieed un storfst fa aul miene Sind. Komm en mien Hoat nenn un moak daut gaunz rein. Un nemm mie aun aus dien Sän un Dajchta. Weet jie, wan jie dit Jebäd jebät haben, de Heilje Jeist woat en junt nenkomen un jie woaren eewjet Läwen jekjräajen haben. Weet jie, Frind, wie weeten nich, woo lang wie noch woaren läwen. Weet jie, dit Joa hab wie een Deel Menschen veloaren, waut wie leewen doonen, Frind un Famielje. Pastor Steve, waut aul dise Deepa Videos muak, storf disen Somma. Un weet jie, hee wia noch gaunz junk. Opp ons es uk nich vesproaken jeworden, woo lang wie noch woaren läwen. Soo bät dit Jebäd nu, wiel jie noch Jeläajenheit haben. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.